Welcome to Queen Cody TV. Thank you for tuning in. Thank you, thank you, thank you. Please, should in case you haven't subscribed to this channel before, kindly click the red button below that says subscribe and also click the bell beside it. This will notify you each time I drop a new video. Thank you. Poverty, die, die, die. Poverty, die, die, die. Calvary greetings. I come in peace. Today, my hands are open to receive good tidings. This na message to all those people dem wey, as I talk say I dey vex yesterday, say I dey vex, I dey vex, I dey vex. Make dem bring their account, make I just dash dem the money, I dey vex. Una come really, really foolishly come send una account number come. Una don see person wey dey vex dey leave money na because I sit down on top my sense. Come, today na another day again, you no understand? The money number complete for my Camry. The money I don raise na 732,500, and my Camry na 8 million naira. Yes. So those wey wan bring their good tidings into the storehouse, my account is open, 2002670968, Zenith Bank, Ogono Branch. I celebrate you. I celebrate you. I celebrate you. I Make I tell you one thing, eh? You see this nonsense wey you dey do for social media, dey beg money, eh? You better go sleep, oh. All the time wey you dey come, I come with peace. You no come with any peace. You come as a beggar. Why you dey social media dey beg money now? Oh, you know Wizkid now, you know Davido now. You dey roll with the celebrities, you forget say you go hustle. You get wife and children. You go go find money to feed them. Eh? Your mates dey hustle, you dey do celebrity, celebrity, and you never chop. Camry, you no fit buy. You dey beg people money. You know how many people dey Makoko dey suffer? You know how many people dey Ajangba, dey Ajegunle, wey dey shit for plastic, dey throw am, wey no get toilet? You know how many people dey for Agege somewhere dey suffer? You wan use celebrity level turn beggar now, dey beg people for money, make dem give you money. People dey suffer for Naija, carry your own wahala go one corner. You know the governor, you know the president, yet you no fit buy Camry. Celebrity, celebrity. You no go go hustle, feed your family. Dey there, I come with peace. You no come with any peace, you come as a beggar. Nonsense. Get the fuck out of here. Jollof, you block me. You run, you coward. You check the fucking year. You dey Instagram, dey run your mouth every time like say you too talk. You no rich now. Go ask about people now. Yes, when we dey run the street of that Lagos, you still dey run. Dey find where you go go write WAEC. Bright get followers pass you. Now that my followers. We get so many able men wey no get followers, wey dey take care of family, business. Dem no dey beg. Dem no get followers. Na dey there dey worship people wey get followers. Dey do giveaway. Na by giveaway. How many celebrities, A-list celebrities wey you dey see wey dey do giveaway? Yes, real ones. Davido, Wizkid, Omotola Genevieve, Alibaba, Basketmouth, Okey Bakassi. Dem no dey do giveaway. These are able men and women wey dey take care of their business. You dey let all these small small boys dey do giveaway, dey use am dey deceive una. Go even collect money for people, give una, make una for dey follow them. Na by that one, go and take care of business, Jollof. Say na party where fowl no go, and I cockroach, she say dance body scatter. You no understand? I just get one vital question to ask this our media. Because right now, e be like say some kind people don dey score, score. Some kind people don dey talk pass their shadow, and as they talk come here, they go boot their loss for the comment section. If Mr. Jollof page fit give Success 5 million naira, fit put Success for school, so they renovate the old school, why e page no fit buy motor for am? You dey call yourself King Bright. If I hold you, I go break your jaw with slap. They call talk anyhow. They call person beggar. The time, the strength, the determination wey Jollof take build the platform. If you try am, before you go reach there, you fit don even die. Sef, you fit don even let go you for the matter. They talk like say people dey follow you, dey laugh. If they hold you, better dey where you dey, dey talk wetin you dey talk o. Make dem no vex for you pass. Greetings, I come in peace. Tonight, I bring you good tidings. In the book of 2 Chronicles chapter 20 verse 20, it says, and I read, "Believe in the Lord your God, and ye shall be established. Believe in his prophet, and ye shall prosper." No be God call me, na me call myself. I dey my own ministry, dey raise osusu to take tear one gbọ. You no understand? Another person dey caravan ministry, dey eye my own. Una don see where problem dey come from? King Bright, or wetin you call yourself, you no understand? I see your post, but brother, I bring you flower to rest in peace. By the way, I want to say maximum respect to Obi Franklin for supporting the ministry. for the ministry to move to the permanent site. Ubi Franklin, shake our leg. God bless you, Ubi. I celebrate you. I celebrate you, King Bright. See, Jollof, ma tell you something, eh? If you want hustle, hustle real good. As men wey dey there dey hustle. Some of these celebrities, dem no send you. Yes, you be man. Go hustle, work. Nobody care wetin you do. Go work. Leave all those account with peace. You no come with any peace. You dey beg for social media. Ubi Franklin send you money. That one no mean say he send you. One day himself go tire. Him be man like you. Naija people dey there wey dey suffer. You dey there dey talk say you wan buy Camry. Some people never chop. You wan go buy Camry. You no go use your money buy am. Na so you go enter politics. You no win, you turn around, dey badmouth people. Dey support Buhari wey you dey against before. That one show say you no be better person. Like say you even win. That thing for no even make sense. You for no even help anybody. You be greedy man. Stop begging. Na wetin the advice wey I give you. I no get any issue with you. No dey beg people wey dey suffer. No dey beg people wey need money. Go hustle. You be man. You get two hands. I don call for una. For una wey dey go Jollof page, go dey comment nonsense. Go say he post say he wan buy motor, una help am. Una no fit help am. When he reach success so, una dey rush account number, account number, una wan disturb Jollof life, die. We dey carry Jollof phone now, una dey tell am say, I send money, una no send. So dey call am beggar, so dey call am say he no get work, so dey call am say make he go find work. For una wey dey comment all those, una get work, una give Jollof work, una know how e take dey feed the family. Okay, the senior man now just come up now, say make he just contest for election, na so una take fall him hand. Okay, people say the senior man no dey with, say he no get evil thing, una now if for even dey on him wheelchair sef, or if for don kpai. Una just dey come him page, dey comment, dey comment nonsense. Abeg, Jollof, I support you, abeg. Una help Jollof for this one. No be only another people una dey help. Jollof don dey the Instagram, e dey help people, dey make people dey blow. Una help Jollof. Abeg, I come in peace o. I dey go in peace. Get work, Jollof no get work, Jollof no get work o. Jollof no get work o. Jollof go and work, go and work, go and work. And I dey run things with both of you. If I talk now, say Jollof don talk again o. Now una mean say una no buy my motor for me o. No be say because they put me for poster now, I say na big money they pay me. They pay me, yes, how much you paid? But you no fit buy Camry. You understand? I no fit dey inside set of water, soap go dey enter my eye. Yes, a lot of people have been making it via my Instagram platform, and Mr. Jollof dey dey roast. That na error. Yes, yes. Okay, everybody make I forgive Jollof, make I leave am alone. I don leave am alone. Una listen. To leave this Jollof matter, the guy na, e dey para anyhow. The guy no, e no get bearings. You no suppose to dey talk. You pass this guy by far. Just bone this guy level. This guy na heavy fuck up. He just dey misyarn, dey misguide himself on Instagram. That guy yab. Leave this guy matter, abeg. You pass am for everything. That you, that guy no be mate at all. That guy no near you for any level. Leave that mumu. You no get sense, abeg. No dey worry yourself about that idiot again. Just come on. You be like say, man, if you dey do this kind of thing, you be like say you dey let yourself down for where you dey, for where people dey. You pass this level. Leave that guy. Guy no get bearings at all. Leave this guy, man. Matter dey tire everybody for on Instagram. Matter dey tire. Thanks for watching. If you like the video, like, comment, and share with friends. And don't forget to subscribe. Click the red button that says subscribe, and also click on the bell. This will notify you whenever I upload a new video. Thank you. Bye bye. Every single day.